Jadymy do zoo. Ale wieje. Ale tu ten domek jest prima, nie? Kiedy żeś była w zoo ostatnio? 2 lata temu. A ja byłem 3 lata temu, jest nawet film na YouTubie z tego, ale nic z tego nie pamiętam, także czas odświeżyć pamięć i zobaczyć, co się odmieniło. Budynek dyrekcji, słuchajcie, jest jako rzecze tabula Jahrgang 1902. Byłaś przy otwarciu? Tak. A całe zoo było otwarte 10 lipiec 1865, czyli za 8 dni od nagrania będzie 65, 35, 135, 161? Możliwe, bo pamiętam, że było 150-lecie. Bardzo stare zoo. Waran z komody. A, muszę się prawdziwy. Tam sobie lemury łażą, proszę Państwa, na chillu. Proszę, o, siup, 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 siup. Tu wkraczamy do bambusowej dżungli amazońskiej. Tu mogą się czaić boownicy, boownicy? Wietkong. Barabam, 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 dudu. Wybieg z bardzo starymi, starośląskimi psami. Kolego. Szt. Nie, bo się poparzysz się pokrzywą. Dzień dobry. Jak stanął, żeby bo mały podchodził, a ten jak się wkurzył. Moi Państwo, kozio różec. Mój znak zodiaku. Nie ciężko wam z tymi rogami. A tu z najstarszej części zoo zabudowania to jeszcze takie, no mogą być, przypuszczam, XIX-wieczne nawet. Dobre? Hej, what's up? Fajny kolczyk. Jak stary niemiecki emeryt. Nie pomyliłem się, to jest bardzo stara część, najstarsza. To wszystko to są te pierwsze zabudowania Baszty Niedźwiedziej z roku 1864. I w 1864 już ktoś napisał XD. Ola była na otwarciu tej niedźwiedziej w 1864. Byłam. Już jako dorosła kobieta. To czemu już nic nie umiesz po niemiecku mówić? Zapomniałaś tak długo. Wstydzę się. Taka rączka, ty. To jest Dominik, rocznik 95. Mój rocznik, najlepszy. A Dominik jest bardzo zły. Największy szok
tej wizyty tu całe życie myślałem, że koczkodan to jest ptak, a koczkodan to jest małpa. Po niemiecku Östliche Vollbartmerkatze, czyli wschodni, pełnobrody morski kot. Hono, chodź, idę. A trzeba mu wyciągnąć. Masz jakieś pieniądze? A tu jest słynna, legendarna małpia czaszka. Mariana Paździocha. Hipopotam w rozmiarze S. A małpa nad nim skacze na linię. Trzyma inną małpę. Pa, teraz mu na łeb zeskoczy. Listy są. Leci, patrzcie, plecami. Ziup. Ja za dziecka jak łaziłem na basen w Bytomiu, to nurkowałem w okularach i podglądałem baby z dużymi cycami od spodu. Kto tak nie robił? Ziup. Listy są, nie? Wcale nie. Tu jest zagroda do konika, ale ze stresu jest bardzo zesztywniony. Bardzo dziwny koń. A teraz Afryka dzika, nie tak dawno odkryta, czyli Afrikarium. Ale sam parzy. A teraz coś dla fanów najlepszej części szczęk, czyli szczęki chi. Tum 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 tum. Gdyby się zanurzyć w Bytomce i spojrzeć na nią od spodu, to pewnie właśnie byłoby widać coś takiego. Tak naprawdę to Bytomka wygląda raczej jak to. Ale dupsko. Nawet fauna podobna jak w Bytomce. My już dobrze wiemy, co tu się zaraz wydarzy w tym tunelu. Foki, jak widać, bawią się przednio. Jest nieśmiertelną. O cholera, ale Kongo, wariacie. Włażymy do dżungli Kongo. Czy będzie 100 stopni? Będzie. O kule. Coś tak trochę jak przedwczoraj, jak po 4 dniach
40 stopni spadł deszcz. Ale jajcarz. Popisuwa. Słuchajcie, tu jest co łazić. Bilet ile? 100 na osobę? To zależy. Jak kupicie z wyprzedzeniem powyżej tygodnia, to 79 bodajże, a jeżeli kupujecie na ostatnią chwilę, to 99 normalny. Ale idzie tu łazić pół dnia albo jeszcze dłużej. Także jak ktoś nigdy nie był, to nieodpłatnie mogę powiedzieć, że warto się wybrać. 10% dochodu z kawy idzie na... Fundację związaną z zoo. Ale na książce się jeszcze nie dorobiłem, to trzeba zacebulić i tosta sobie przynieść z domu. One kopią bieda szyby. Sprawdźcie, jakie jest najstarsze zoo w Europie w ogóle. Dobra, najstarsze istniejące jest w Wiedniu, 1752 rok. Łoje! Że największy powierzchniowo ogród zoologiczny w Europie jest w Niemcach. I to jest około 160 hektarów. W Niemcach to jest mygliś. 8000 zwierząt, 650 gatunków. Idzie do ciebie, pa. Ty, ale wygląda jak normalny Jak pies, piesek, nie? nie? No, taki Słodki. wymęczony. Tu ciekawostka, proszę, wilków w Europie jest dużo na wschodzie, na Białorusi bardzo. W Polsce jeszcze trochę jest, tu na Słowacji ciekawe bardzo dużo, na północy, tu nie ma w ogóle i we Włoszech ile i co to jest Portugalia i Hiszpania. A druga ciekawostka jest taka, że po serbsku za dupie to jest wukojebina. Ale faza. Proszę Państwa, niedźwiedzi brak. Zapadli w sen zimowy, bo to już zima idzie. Już lipiec, zaraz święta. No dobra, jednak jest. Patrzcie, no jak nasze dachowce. Może trochę dłuższe włosy. Atencjusz. Dobrze robisz. A tu Odrarium, gdzie będzie można zobaczyć Wrocław, patrzcie, tu Opole, tu Głogów, Frankfurt, czyli co tu będzie? Te gumioki, wózki sklepowe będą leżeć. Mniej więcej Na Wilyjo, już czeko. To jest motylarnia? To jest motelarnia. Motyla noga. I będą go zmieniać. W środku całą wystawę zmieniają. No ale to jest budowla zacna. Na Saharze nie byliśmy. Czyli wielbłądów nie widzieliśmy i ptaszków. Dobra, tam ptaszki będę oglądał. Ptaszki. Po pierwsze, ja się nazywam Wilga, także ja ptaszek od zawsze i prawda, ptaszek jako ptaszek zawsze przy sobie. Uwaga, teraz będzie mrożąca krew w żyłach historia. To jest prawdziwa historia, mało kto o niej wie. Mianowicie w zoo doszło do morderstwa. Do morderstwa bardzo młodej dziewczyny. Wydaje mi się, że to było w ptaszarni, ale mogę się mylić. I
osoba została skazana, w sensie wiadomo kto to zrobił. No i to była dość głośna historia, którą trochę próbowano umniejszać albo zatuszować. Jak jesteście zainteresowani, to poszukajcie informacji, szczegółów i tak dalej w internecie. I to był trip po zoo wrocławskim. Tu mi się te wejście od tej strony jest takie superowe. Oczywiście wszystko żeśmy nie obejrzeli, chociaż żeśmy po tym zoo łazili ile? Ze 4 godziny. Więcej chyba Nie nawet. więcej. No kroków nie wiem ile, bo aż mi zegarek padł. Także fajnie było. Chyba się, bo nie wiem, ale wydaje mi się, że udało się nagrać fajne ujęcia małpek. Także jeżeliście Państwo dawno nie byli w zoo, a zwłaszcza tym, to możecie zobaczyć jak wygląda. Jeżeli mieszkacie we Wrocławiu i rozliczacie się z podatków, to raz w roku przysługuje Wam darmowe wejście do zoo, między innymi. Także polecam korzystać. No, także dziękuję za uwagę. Zostawcie jakiegoś komentarza, zostawcie łapkę w górę. Kupcie sobie książkę z Pieronem przez Bytom oczywiście, a my włazimy na most Żabi? Kładkę żabią. Kładka Żabia.